Лил Тарородослов Исусе Христоскоро, Чаво Давидескоро, Чаво Аврамескоро. Аврамеске бијасалило о Исак, Исакоске бијасалило о Јаков, Јаковеске бијасалиле о Јуда хем олескере прајля, Јудаске бијасалиле о Фарес хем о Зара тари Тамара, Фаресеске бијасалило о Есром, а Есромеске бијасалило о Арам, Арамеске бијасалило о Аминадав, Аминадавеске бијасалило о Насон, Насонеске бијасалило о Салмон, Салмонеске бијасалило о Воз тари Рава, Возеске бијасалило о Овид тари Рута, Овидеске бијасалило о Јесеј, Јесејеске бијасалило о царо Давид, цароске Давидеске бијасалило о Соломон, тари Уријаскири Ромни. Соломонеске бијасалило о Ровоам, Ровоамеске бијасалило о Авија, Авијаске бијасалило о Аса, Асаске бијасалило о Јосафат, Јосафатеске бијасалило о Јорам, Јорамеске бијасалило о Озија, Озијаске бијасалило о Јоатам, Јоатамеске бијасалило о Ахаз, Ахазеске бијасалило о Езекија, Езекијаске бијасалило о Манасија, Манасијаске бијасалило о Амон, Амонеске бијасалило о Јосија, Јосијаске бијасалиле о Јехонија, хем олескере прајля ко време преселибаскоро ко Вавилон. Пали Вавилонско преселба Јехонијаске бијасалило о Салатиел, Салатиелеске бијасалило о Зоровавел, Зоровавелеске бијасалило о Авијуд, Авијудеске бијасалило о Елијаким, Елијакимеске бијасалило о Азор, Азореске бијасалило о Садок, Садокеске бијасалило о Ахим, Ахимеске бијасалило о Елијуд, Елијудеске бијасалило о Елеазар, Елеазареске бијасалило о Матан, Матанеске бијасалило о Јаков, Јаковеске бијасалило о Јосиф, о Ром Маријакоро, кој биангја Исусе вакердо Христос. Магјар, сао поколенија таро Аврам, джико Давид тале дешуштар поколенија. Таро Давид, джики преселба ко Вавилон, дешуштар поколенија. Тари и преселба ко Вавилон, джико Христос, дешуштар поколенија. А обијани бе Исусе Христос круло агјар, кога олескири да и Марија сине верими Јосифеске, ангдеро латовен заедно, араклисалили камнитаро Свети Дух. А олакоро Ромо Јосиф соске сине праведно, на мангела сине јавно теладжа керела. Мистингја тему кела тајно. Ама што малолеске ки го диодова, ке господареско ангели јавингја пелеске косуно вакиргјалеске. Јосиф, Чаво Давидескоро,
Мадарате ле е Марија ромнаке, соске, озачни моки олате, танотаро Свети Дух. Ој кабиано чаво ем ту каделе оанав Исус, соске, овка спасинел пле народо, таро оленгере гревија. А саудово улозарате пергјол окова, со господари вакирѓа преку о пророку, кој вакерела, еке, чајка чол камни, емка бијано чаво, емка вакереле Емануел, ковако превод значинела одевел аменцар. А кога о Јосиф џангавдило таросуно, кергја сарсо заповедингја леске господарескоро ангели, лела перона. Ама о Јосиф запазингја Марија сарчај, са джикоте ојна бијангја чаво. Каске ов денгјале о анав Исус.